السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه وحملته أمه وهنا على وهن وفصاله عامين أن اشكر لي ولوالديك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أما بعد. Bapak-bapak para mukarramun, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, para sepuh, para pengisi saq tiang hormati, khusus ahli mushob yang tiang hormati pula, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, jamaah tahlilan rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejenak tiang pelungguh sami panjatkan tebareng-bareng ucapan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Tebersyukur ini ruan nikmat, paice, sehat, sempat, saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dait salam selalu tawasulan tipaq Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak para mukarramun, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap jamaah tahlilan rahimakumullah. Di dalam Al-Quran, surat Luqman, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, sampun baruq tiang bace dalam mukaddimah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه وحملته أمه وهنا على وهن وفصاله عامين أن اشكر لي ولوالديك. الآية. ووصينا الإنسان بوالديه. Dan Kami perintahkan, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhadap manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. وحملته أمه وهنا على وهن. Dan ibunya mengandung dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah. وفصاله عامين. Dan ia di istilah lamun base tiang pelungguh tekahan nyusu dalam masa 2 tahun. Oleh karena nike, lanjutan ayat niki, أن اشكر لي ولوالديك. Hendaklah bersyukur kepada Aku, manik Allah Ta'ala, ولوالديك, dan bersyukur kepada kedua orang tuamu. Jadi, di dalam ayat niki merupakan satu perintah tentang kewajiban tiang pelungguh bersyukur, berbakti terhadap kedua orang tua. Napikah orang tua niki masih teican idup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah pangeran atau bini, pangeran bini laki saq sampun ninggal dunia, tetap tiang pelungguh berkewajiban untuk berbakti, bersyukur kepada Allah dan bersyukur kepada kedua orang tua. Berembe cara bersyukur ojok Allah Ta'ala, cara bersyukur ojok due inaq amaq. Di dalam sebagian pendapat ulama mentafsirkan ayat saq baruq, yakni aran Imam Ibnu Uyainah. Di derike beliau menjelaskan, "من صلى الصلوات الخمس فقد شكر الله تعالى. ومن دعا للوالدين في أدبار الصلوات فقد شكر لهما." Barang siapa yang sembahyang lima waktu sehari semalam, maka sungguh ia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن دعا للوالدين في أدبار الصلوات, dan barang siapa yang mendoakan kedua orang tuanya setiap selesai ia melaksanakan ibadah salat, maka faqad syakara lahuma, maka sungguh ia telah bersyukur kepada kedua orang tua. Jadi makna tiang pelungguh bersyukur jok Deside Allah Taala dalam sejelo semalem, yakni lime kali. Tiang pelungguh pun bersyukur ojok due pangeran bini laki lime kali dalam sehari semalam. Nah, mawinan nike seorang ulama, Imam Nawawi, nggih, nike beliau bebase, salah sopoq care tiang pelungguh berbakti kepada kedua orang tua sekalipun saq sampun ninggal dunie, beliau menjelaskan, "Man arada birra an walidaihi falyatasaddaq anhuma, fa inna sadaqata tasilu ilal mayyiti wa yantafi'u biha bila khilafin minal muslimin, bila khilafin bainal muslimin." Man arada birra walidaihi, barang siapa yang ingin berbuat baik terhadap kedua orang tuanya, sai juaq saq kayun mele tiang pelungguh niki mele berbakti kepada kedua orang tua saq sampun ninggal dunie, falyatasaddaq anhuma, maka hendaklah ia sedekahkan atas nama kedua orang tua. Ie base Imam Nawawi. Nah, sengaq napi sebab, fa inna sadaqata tasilu ilal mayyiti wa yantafi'u biha. Sengaq saq aran pahala sedekah yang tiang pelungguh niatkan untuk kedua orang tua saq sampun ninggal dunie, niki akan sampai kepada orang yang meninggal dunia. Wa yantafi'u biha, dan niki sangat bermanfaat pahala sedekah niki. Nah, pendapat niki bila khilafin bainal muslimin, ndeq naraq bersalahan antara semua para mazhab yang empat niki. Nggih, baik niki mazhab Imam Syafi'i, mazhab Imam Maliki, mazhab Imam Hanafi, mazhab Imam Hambali, ittifaq, sepakat bahwa pahala sedekah niki sampai kepada orang yang meninggal dunia. Maka tepat dalam satu kisah, nggih, laeq araq sopoq kanak bajang niki. Kanak bajang niki yakni ngimpi. Nah, setiap jelo, napi paran ulama, ulama Imam Razi niki setiap kelemaq, setiap malam Jumat selalu ziarah ojok kubur. Nah, saq ziarah ojok kubur niki setiap malam Jumat, sekali seminggu. Memang tiang pelungguh teanjurang ziarah kubur niki. Nah, sehingga Rasulullah terangan dalam sebuah hadis, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menjelaskan dalam satu hadis, basen beliau, yakni, "Tazuru fazuruni, walakin fazuruha fa inna tudzakirul akhirah." Iya, basen. Nah, "Kuntu nahakum an ziyaratil kubur," ya awal hadis niki. "Kuntu nahakum an ziyaratil kubur." Buk kelarang ndaq pade ziarah jok kubur, ya base Nabi juluq. Niki di dalam sepotong hadis. Nah, kemudian, "Walakin fazuruha fa innaha tudzakirul akhirah." Akan tetapi, hendaklah sekarang kalian untuk berziarah ke kubur. Sengaq kembe yang betul ziarah ke kubur, fa innaha tudzakirul akhirah. Sengaq sebab ziarah ke kubur niki, ye sebaban tiang pelungguh ini inget ojok kehidupan akhir, kehidupan akhirat. Memang awal-awal dalam hadis niki telarang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk ziarah ke kubur. Ye kembe pun larang waktu niki isiq Rasulullah, karena waktu niki iman umat Islam masih lemah. Nggih, iman niki ndeqman kuat, ndaq saq teparan kubur niki taoq nyaq ngindih. Nah, laguq pun lanjutan isiq Rasulullah, walakin. Nah, lamun dalam ilmu nahu niki, lakin niki teparan bimana lil istidrak, untuk mengeluarkan saq ndeq kanggo niki jari kanggo, meno ye makne. Pun lanjutan, fazuruha fa innaha tudzakirul akhirah. Makin jatah anjuran untuk ziarah jok kubur, adeq saq inget ojok kehidupan akhirat. Nah, sengaq ndeq naraq kehidupan yang sebenarnya, la aisya illa aisyul akhirah. Tiada jenis kehidupan yang sebenarnya kecuali kehidupan negeri akhirat. Mawinan nike, nggih, tentu kepada kita sekalian, nggih, kehadiran pelungguh sami di kesempatan malam mangkin niki untuk sebagai ibrah untuk mempersiapkan diri untuk menghadapi yang namanya kematian. sering disampaikan oleh para pentakziah, nggih. Basen Imam Ghazali, dua pertanyaan Imam Ghazali ojok murid. "Wahai murid-muridku," basen Imam Ghazali, "sai saq paling jaoqan kance ite?" basen. Kemudian pertanyaan saq kedue, "Wahai murid-muridku, sai saq paling rapet kance ite?" Nah, murid-murid niki macem jawaban. Saq paling jaoq kance ite negeri Mekah, negeri Australia, macem jawaban salah murid. Nah, tapi Imam Ghazali tersenyum bahwa yang paling jauh dan kita, yakni masa lampau, masa yang telah lalu. Saran masa telah lalu niki, ndeq siq tiang malik balik. Jam saq rubin kance jam saq enoq niki bede. Jam saq oneq kance jam saq rubin ye bede. Pawinan nike kesempatan tiang pelungguh maksum masih teican idup siq Deside Allah Taala untuk memperbanyak amal soleh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian saq kedue, pertanyaan Imam Ghazali ojok murid, "Wahai murid-muridku, sai eleq ite paling rapet?" basen Imam Ghazali. Kemudian murid menjawab, "Oh, saq paling rapet kance ite, wahai Tuan Syekh, yakni dengan toaq, inaq amaq." Sebagian menjawab, "Paling rapet kance ite, yakni semeton. Paling rapet kance ite, yakni senine, semame." Macem jawaban. Tapi Imam Ghazali, "Wahai murid-muridku, jawaban Anda atau jawaban kalian itu benar. Tapi yang paling benar, saq paling rapet kance tiang pelungguh, yakni kematian. Itu al-maut." Nah, sehingga tepat di dalam sebuah syair, seorang ulama menjelaskan, "Fal mautu ya'ti baghtatan, al mautu ya'ti baghtatan, wal qabru sunduqul amal." Jadi, saran mati niki, yakni akan datang secara tiba-tiba. Wal qabru sunduqul amal, dan kubur niki merupakan peti amal tiang pelungguh. Pawinan nike, ya, kepada keluarga yang ditinggalkan tentu hendaklah bersabar. Salah satu cara tiang pelungguh berbakti kepada kedua orang tua sebagai sejadi saq baruq nggih, basen Imam Nawawi, hendaklah kita sedekahkan atas nama kedua orang tua. Karena hakikat harte bende tiang pelungguh niki, lamun harte bende tabeq walar, harte bende saq sampun tiang pelungguh niki darana, niki menjadi kotoran, nggih, kan jadi kotoran. Lamun jadi kotoran, ilih gumbe gek lah yang telah. Nah, lamun harte bende saq kumpulan, saq simpen tiang pelungguh te, kadang-kadang due kemungkinan, ini jadi ahli waris, ini jadi warisan, maupun ini jadi rebutan masih. Ndeq mauq warisan, milih besiaq kadang-kadang. Nah, laguq lamun harte bende yang tiang pelungguh niki sedekahkan di jalan Allah, harta benda yang tiang pelungguh niki infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala, niki akan menjadi kebaikan, ie saq kekel lemaq leq negeri akhirat. Ie saq pelihara tiang pelungguh te leq sikse api nerake Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bapak-bapak, para tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah tahlilan rahimakumullah, mungkin sekedar niki, nggih, saq bau tiang sampeang kesempatan malem mangkin niki, kurang lebih nunas maaf. Biasa kena niki dateng Deside Allah Subhanahu wa Taala, yen araq salah khilaf dalam penyampaian tiang, memang niki lagi tiang sendiri. Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.